Cha wayiganga kodwa ke mhlambe into eziningi umntaka mame unokuzenza for i-trending nokunakwa nandi umbona hamba yenza ngathi ulo nabantu nje into esuke ikhandiwe leyo uxhashazwa abantu yabo manje angeke siphike nalezo zinto ezinjengalezo ngoba vele into ayingeke izenzeke mhlawumbe uyigcinela ngaye ubaba Nkosi yami Sothole ayababa namanje uyababa uNkulunkulu wami cha uyogcina ngayo impela ubaba Sothole seze wele khona bakithi ngingathandi ukuthi ngigcile kiye kakhulu le yakwalanga ngokuyithinta kodwa niyathanda ukusukela ngiyambona nalapha ku Facebook ade velile lapha efaka ngani ibhlwele ledana uthi babe ethenge kanye nebhova wayelithengaphi angazi wayelithengaphi lo phela ngimazi ukusuka nokuhlala loyo ukuthi wehlena belizwa njalo masihamba ante wena inkulu ke niyoza kuzayingalengani neka Mgqumeni imanje wesibiza mzali ngibona amakela kathile ngibona iqhaza lakhe ithile yangakhuluma nokukhuluma ke loyo nje angakhulumi nje hawu ushilo mfethu angimsukeli ngifuna azi ushilisi ngimnaki nasengomeni zakho khona ke akukhipha nje okunye ethi uzama ukubukwa ngathi hayi ngeke angakhulumi loyo sibona abantu bokuvusa idumbe ezifile ethi ngoba ngasesikhuluma izinto eziningi ezoba ngamandla asifuni lonto leyo kodwa nje ke mdala lo yamuntu ufana ngabe ingqondo yakhe useyayisebenzisa ngendlela efanele ukuthi uncela la uncela khona akusho ukuthi ufuna uncele ubuncela ukuthi ojeze ekhulu uncela la cha ngengqondo ke yabona usukumdala nje bafowethu njengaloya ufuna uyihloniphe kwezinye zezinto yabo ungagcina uphawula izinto ezigcina zihlisela isithunzi ngoba lami umdala lo kakhulu sasebenza nje naye vele mdala kwathina siso Mgqumeni yabo kona mhlawumbe hefuza wathi nemimbi yobudala uyabona nje udala azambe uyiphatha kahle lo nakufana ngabe umuntu okithi abe umuntu lo mhlawumbe nje njengamanje ubudala bakhe ke faka mhlawumbe umuntu onamabhizinisi mhlawumbe athile yabona ngaba lokho ngcono ehambe emarket yofuna umsebenzi emafemini yabo aphume ezintweni ngoba ukukhuluma lokho esemdala kangaka ogcina melo inhliziyo usukhula lithanda ukukhuluma kakhulu kusuka la ushukela Yogcina ngayo ukuthatha iginta ngoma. Wegcina ngayo ayingeke. Akunje abantu bayathanda ukukhuluma. Hey. Ngeke ngabona esinye isithombe. Ukhangelane egqoke impahla zami zonke. Kusukela ejezini egqokile i-track pen ye Nike. Ngabuka ngathi mhlonga kumela ngabe ukukhuluma kanje ngathi. Ngoba sasilusizo empilweni yakhe even ngisho umndeni nje okwamseleni wamsiza ngoba nalento ayiyona namhlanje kungenxa yethu thina emaselekweni